Monsieur Rawat, vous admirez ces belles voitures. Bien sûr, c'est ça que j'allais vous demander. Il n'y a pas votre voiture ici, là ? Non, non, peut-être dans une semaine, on aura. Merci. On peut parler ici même ? Oui, oui. D'accord. Alors, Monsieur Rawat, encore une visite CID. Cette fois-ci à la FCC. Il y a une lettre que je viens de déposer à propos de la conspiracy propagée par Lutchmeenaraidoo au public. Mais aussi, j'ai déposé cette lettre parce que, pour demander à ce que on fasse une enquête sur comment mon hôpital a été vendu, dans quelles conditions, et comment des faveurs ont été distribuées à tort et à travers dans ce pays quand on m'a tout pris. Yes. Voilà la raison pour laquelle je suis ici. Vous attendez à quoi, Monsieur Rawat, après ? Justice. Justice et justice. Il n'y a pas d'autre façon d'expliquer ce que j'ai à dire. En parlant de justice, Monsieur Rawat, ça fait bientôt 9 mois que l'ancien régime n'est plus là. Pendant la campagne électorale, les partis politiques au pouvoir actuellement, inn bien fer kanpagn, inn dir ki finn fer ar BAI, ki masak finn fer. Sa fer 9 mwa. Ou panse ki justice is being delayed for you? Ce que mo pe panse, se ki la priorite de ce gouvernement, zot inn erite bann problem enorm. E zot pe sey fer fas, me li pa fasil parski tou le semenn nou pe tann bann skandal e ena ankor pou sorti, mo sipoze. Alor, mo aksepte la priorite, me le gro problem ki mo dir gouvernman, se sa bann viktim ki pe atann la. Se pa normal ki zot, zot bizin atann otan letan. Personn pa pe demann faver. Mo ena linpresion ena dimoun pe krwar ki nou pe demann faver oubien viktim pe demann faver. Non, rann nou nou kas. Se tou seki nou pe dir. Inn kokin, rande. Seki inn kokin, mo espere zot al dan prizon, mo espere zot nepli servi lalwa ou zot pouvwar politik pou fer domine ar lezot dimoun, ikonpri momem. Sa bizin arete dan sa pei la. Nou bizin enn pei lib, enn pei ki vreman tou dimoun kapav koze, fer seki ena fer, bann lakonpetans bizin et primordial dan sa pei la. Rien dot ki mo kapav azoute. Ou osi panse bann lanket bizin al enn tipe pli vit, parski sa... Sertennman, avek tou le respe ki mo ena e lapasians ki nou ena, nou espere ki les choses pourraient accélérer dans le service que je viens de quitter et l'autre, ce CID. Me mo bizin dir ki mo plagn bann polisie dan kel kondision zot travay. Se vreman enn demann ki mo fer o gouvernman, vreman zet enn koudey lor zot kondision travay, dan zot biro, et cetera. Bizin reameliore. Zot ena boukou travay, zot fer boukou zefor, zot zanti, zot poli. Pa bann seki inn kokin la, non, bann seki onet. Ok? Expect ki FCC, kouma ou pe dir, lor Vishnu, enn bonn fwa pou tout, Vishnu Lutchmeenaraidoo vinn la, vinn explik sa par de soz. Wi, parski depi komansman, ena 15 an, li inn dir, depi 10 an, mo pa pe dormi, mo pe gagn kosmar. Mo bien sagrin li, si li pa'nn dormi, gagn kosmar, bann zafer totalman fos, malonet, ki fer Trinidad, dan parlman 2013, zot inn koumans koz Trinidad, zot inn koumans koz sesi, sela. Mo pena nanye a fer avek Trinidad. Mo pa kone kifer zot inn invant sa. Pou ki rezon? Depi sa lepok la. Li ti konn mwa, kifer pa ti vinn koz ar mwa? Si ou gagn traka pou pei, ou dan tel komision, tel parti, fer, al raport mwa lapolis, al raport mwa FSC. Kifer atann 10 an, kan ou gagn pouvwar, pou vini avek enn tel lahagn, enn tel mesanste, viciousness inkrwayab kont mo fami, mo zanfan, sa bann pov malere viktim la, ki zot inn fer zot? Bann seki inn mor, bann seki pena larzan pou aste medikaman. Kouma zot kapav aksepte sa? Non, personn pa pe demann faver, pe demann nou drwa. Rann nou seki inn kokin. Bann internot, bann fami, bann epargnan, pe ekrir lor Facebook, Dawood Rawat pa kapav al tou sa bann plas la pou gagn lazistis. Ki mesaz ou ena pou dir sa bann dimoun ki pe koz avek ou? Mo repete ankor, mo ena konfians lor sa gouvernman la, lor sa Premie Minis la. Mo konn li bien. E sak fwa ki mo zwenn li, li pozitif, me mo konpran so problem. Mo aksepte. Me la, aster la, mo zwenn bann viktim inn get mwa, zot dir mwa koumsa, nepli kapav atann. Ziska desam, zot pou ena pasians, apre zot nepli pou kapav atann. Donk, Nou, nou konpran ki ena problem dan gouvernman, ena problem dan bann, seki sa ansien gouvernman, bann rezim voler la inn kite. Mo konpran, nou konpran, me sa limit. Lapasians pe koumans vinn inpe limite aster. Est-ce qu'il y aura d'autres actions ? Sa, mo pa kapav dir ou, parski bann viktim la, zot, vreman, inn fer mwa konpran ki zot nepli kapav tini. Boukou dan lamizer, boukou pa kapav aste medikaman. Se pa normal. Donk, bizin ki gouvernman pran enn desizion, pran sa ka la an priorite mintnan. Ou pe konsider bann plint o sivil, parmi enn seki finn deza intante? Sa enn sa. Mo pou vinn ankor la. Parski ena ankor lezot kiksoz. Tou sa bann vant ki zot fer. Pa zis lopital. Britam, Kapoukaye. Lot kote, dir nou vinn pou sov dimoun, lot kote, zot pran nou bann dibien. Kan nou, nou ti pe pey tou dimoun seki zot peye, seki zot mete kot nou, bann investisman, nou peye toultan. Aster ou vinn dir mwa, be, mo pou sov pei. Lakshmi Naidoo pa ti fer gran, gran soz, fer dimoun plore telman li enn gran dimoun. Be aster kot li? Li al rann bann viktim la zot kas. Dan lantouraz de Vishnu Lutchmeenaraidoo, zot tant a dir ki, be, Vishnu Lutchmeenaraidoo, li bien konekte politikman, d'où set klima dinpinite. Ki ou panse lor sa? Mo espere li ena rezon. Parski mo krwar li pe fer, mo pa kone ki li pran, parski kan li koze, koumadir enn dimoun dan rev. E se pa larealite. Le gouvernman pe pran enn par enn zot ka e zot pa le fer erer legal pou fer bann betiz kouma ansien rezim ti fer, a tor e traver, aret dimoun, ikonpri mo bann zanfan. Sa bizin arete dan sa pei la. Pa kapav kontign fer koumsa. Donk, mo dakor ki le gouvernman pran so letan, li fer so travay legal, kouma bizin fer. Me zot pa pou sape. Pena sime zot sape. Parski li tro flagran, li tro kler. Nou bizin viv dan enn pei kot nou tou ena mem drwa. Si kikenn inn kokin nou, nou bizin pouvwar al lapolis e ki lapolis pran so bann dispozision, aret sa bann dimoun la, amenn zot ankour, ena lakour. Amenn nou ankour. Si mo'nn fer kwa ki se swa, ki fer pena nanye kont nou ziska zordi, pena nanye kont Bridge Fund Megan. Ponzi, se enn joke. Se enn malonette ki zot inn invante san pitie. Alor, pou vinn sov dimoun, azordi, bann dimoun ki'nn mor, bann dimoun ki pena manze, bwar, Lakshmi Naidoo ki pou vinn fer, donn zot, Jugnauth ki pou vinn donn zot. Se sa ki nou pe demande, se tou, lazistis, me nou pa kapav tro atann osi. Inn ler pou arete aster. Inn ler pou donn lazistis. Mo demann tou bann dimoun ki ena pouvwar dan sa pei la, reflesi bien. Lepei pa kapav kontign mem rezim ki avan, atann, atann, atann. Nou bizin swazir ki nou bann priorite. Sa bizin vinn enn priorite aster. Mo nepli kapav atann sa bann viktim la. Zot ti krwar mo pou vini, mo pou fer gran kiksoz, pou fer le sover, zot ti apel mwa. Me mo bien sagrin. Gouvernman ena telman lot problem ki mo aksepte, me ena so limit. Nou bizin koumans bouze aster. Ok? Mersi, misie Rawat. Mersi. Mersi.